урукку олоҕун, сырдык баҕа санаатын музейга сылдьан билиэҕин экспонаттыын билсиһин. Бараахап аатынан музей баар төрөөбүт дойдутугар сылдьар ыалдьыт биһириир үгүс маллаах түмэли. Чулуу киһи Бараахап кыһыл күөх харандааһынан бэлиэтээбит кинигэтэ музей киэн туттар экспоната. Бу суруйар остуол, бу устуул, тирии дьыбаан, венскэй туумба, музей күндү туоһута, Бараахап туттубут мала. Музей хас биирдии экспоната кинини санатар, уһулуччу олоҕун үөрэтэргэ эркээйи охсор биһиэхэ. Чуумпу ыраас саалаҕа битириинэлэр истиэндэлэр Бараахап сүҥкэн үлэтин кэпсииллэр ыалдьыкка. Атаҕын тыаһын хаалларбыт тиэргэннээх дьиэтэ, аҕата баараҕай тутуулара кэм кэрэһитэ буолаллар. Музей!